Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu zie 19 tingkum 2023 bamai tingchu gu Zeme ma nsa, Zeme kuane i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. France kedei ge France pui kedeirei ge chînglangbe pui pe tingkum 118 nun Lucile Randon kacheube pui pakringbe sau gai de lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge chînglangbe pui France puibe zi nun Lucile Randon kacheube pui du ze kenakeu zie 11 tingkum 1994 kum ge Southern France kacheube bam ge zai kedeirei ge hereidibe railangbe wangbe ting zai First World War wangbe ting gene pechu ze lungkeu de lei ze kacheu lei. Zai David Tevila kacheubepeu ne sa ze nun Lucile Randon ze pa bambe bam France kedei Toulon kacheube bam ge pe ki ge pa zeibe hi gene pakringbe se sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu ECI, Election Commissions of Indiame ne nzenai keriekeu zie 18 tingkum 2023 sum mai ge North East State ge state kechum Tripura, Meghalaya zai Nagaland ge henaikum kum 2023 Assembly election bam rabe mai ze rang gai ne lei. ECI, Election Commissions of Indiame ne ma nsa pau gaibe chai sui ze henaikum kum 2023 North East ge Assembly election bam rabe Tripura ge kenakeu zie 16 tingkum 2023 mai ge bam gu lei ze cheu zai Meghalaya ge kenakeu zie 26 tingkum 2023 mai ge bam gu lei ze cheu zai Nagaland ge kenakeu zie 27 tingkum 2023 mai ge bam gu lei ze cheu lei. Zai ECIme ne sa ze wang dai rabe kezingkeu hezie 2 tingkum 2023 mai dezaine North East State ge state kechum Tripura, Meghalaya zai Nagaland ge Assembly election bam gu result chaune dui mei kacheube ze lia dai gu lei ze Rajiv Kumar ne sa lei. Zai North East State Nagaland ge tingkum kum 5 terms of assemblies pungbe ze kezingkeu hezie 12 tingkum 2023 mai ge dezaine luai gai gu de lei ze cheu zai Tripura ge tingkum kum 5 terms of assemblies pungbe ze kezingkeu hezie 22 tingkum 2023 mai dezaine luai gai gu de lei ze cheu zai Meghalaya ge tingkum kum 5 terms of assemblies pungbe ze kezingkeu hezie 15 tingkum 2023 mai dezaine luai gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai chipau gene seu ze state ge assemblies kachibe pungchu dai gu de lei ze sa lei. Zai Nagaland ge Konyak Student Unionme ne sa ze ENPO, Eastern Nagaland People Organizationme ne Eastern Nagaland penui hangge Nagaland gene state chamchei ze Indiaram gu central governmentme ze demand tewbe ze election suage peipat lei mak ti zaina Konyak ma election campaign ge du tat mak du zai votersme ramme election ge du vote kai ra hangge pei mak ku chirunne mak ze mina hangkat tu ai Konyakme dagene assembly election ge kezau ramme candidate du sapat mak ku lei ze kacheu de lei. Zai Nagame nai Indiame kakge chuna ria changbe kakleube ze tew nchi mak ze bambeibe ziegene Nagaland ge hezat tesetme eight tribal hohosme ne pebau ai tew nchi ra hangge pungpat dai gu de lei ze kacheu lei. Zai aize Nagame nai Indiame kakge kakleube chuna ria tew nchi mak ze bambe tew nchi ra hangge pebau eight tribal hohosme ne pungpat dai ra hangge kam gaibe ze leader of eight tribal hohos, leaderme pesuitewme hezat tesetme wang herua ze meeting tewbe gene kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai chuna ai Nagame nai Indiame kakge kakleube gu tew nchi ra hangge pebau pungpat dai ra hangge hezat tesetme chuna bambe ze Angami Public Organization zai Ao Senden zai Chakhesang People Organization zai Lotha Hoho zai Pochury Hoho zai Rengma Hoho zai Sumi Hoho zai Nagaland Zeliang People Organizationme la lei ze kacheu de lei. Zai aime bau zene pebau pungpat dai lu ze ai Nagame gu Nagaland ze chang mak bam ze kelo ze chang ra hangge tew gu lei ze sa lei. Zaine hezat tesetme eight tribal hohosme gu ntau hero consultative meeting ze Apo Conference Hall Kohima, Nagaland ge tettibe dam mai gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige point medai resolution samria ze raukeu gai de lei ze cheu zai aipau samria raukeu gaibe hezuâ gaibe barau ze seasonal chairman Vizuhu Keyo, Chakhesang Public Organization President ne du raukeu gai lei ze cheu zai seasonal secretary Doctor Vihuto Sumi, Sumi Hoho General Secretary ne raukeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne Naga Political Group, NPGs benai overground zai underground groundme ze wang herua ze bau kat tew ze sui kat lung kat tew ze ai Nagame gu solution ze kelo ze tew nchi ra hangge kaneu de lei ze du kacheu de lei. Zai chi runne mak ze penui ne sa ze chaugume ai eight tribal hohosme gu pebau ruage organisation chang ze bamme wang herua gai nei lei ma, wang herua gai dui lei ze cheu zai chi runne mak ze Nagaland ge heraki bam leine ze keriekeu hezie 22 tingkum 2023 ntak mai dezaine ai Solutions of the Protracted Naga Political Issue, Nagame gu kakeleube benai kedei peipat nchi rabe lam ge kelum nga gai ra hangge kiam gai de lei ze du kacheu lei. Zaine Indiaram gu BJP, Bharatiya Janata Party gu chief peu Jagat Prakash Nadda ne chuna pung ze bambe peu Bharatiya Janata Party, BJP gu President JP Nadda ze makum tingkum kum 2024 ncheukeu riâ kechangbe riâ party gu President hangge pung ze bam ra peting ze kai ntie gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai BJP, Bharatiya Janata Party gu Party National Executive Committee ze langna ne bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige dam mai ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne chuna pung ze bambe peu Indiaram gu Bharatiya Janata Party, BJP gu President JP Nadda hangge peting kai ntie kai kakdaibe ze ndu lia gai de lei. Zai party gu National Executive Committee bam ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne chuna pung ze bambe peu BJP gu President JP Nadda ne wang dai rabe tingkum kum 2024 ncheukeu riâ kechangbe riâ pung ze bam ra hangge lunei lei ze mâ nsapaume dage ranglia gai de lei. Zai chuna pung ze bambe peu Indiaram gu Bharatiya Janata Party, BJP gu President JP Nadda ne sa ze, henai kum kum 2023 ge du Assembly election bambe ge Indiaram gu Bharatiya Janata Party, BJPme bau ne duiwang dai sing gu lei ze hegui lei ze du kacheu de lei. Zai Nagaland Peren District Tening Subdivision ge anui Zeme kelo recognize tew kachibe zai letpat kachibe kelo ze Advisor for Water Resources Namri Nchang ne tat tibe keriekeu zie 18 tingkum 2023 mai ge letpat ze inaugurate tew gai de lei ze sa lei. Zai Advisor for Water Resources Namri Nchang ne ai Tening Subdivision Nagaland ge anui Zeme kelo Nsuang Namchi kacheube letpat ze inaugurate tewbe hige ai Nsuang Namchi ge lungram leine hangge sam misongga sam ibe ramme sakeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Nagame za mi ne nchichi ne tewse du teirimna lak lei chipau ziegene anui Nagame kaningbe zai anui mang kamibe zai anui ne kaheguibe zai anui luneibe leine ze tewpui ra hangge tew ra lei ze kacheu de lei. Zai mâ nsapau gabe chai sui ze ai Tening Subdivision ge anui Zeme kelo kachibe Nsuang Namchi kacheube ge kelak plane tew ze 22 la lei ze kacheu lei. Zai chipau kelo ge ze chuna lui tew za Baptistme runne lei ze sa lei. Zai chige Namri Nchang ne special guest chang ze chipau kelo teichu nsap ra hangge tingchu sum sum gaibe ze letpat kaibe tâtew gai de lei ze kacheu lei. Zai chi kelo gutbu kelum dedicator prayer ze Pastor Nsuang Namchi Saha ne chang gai de lei ze kacheu de lei. Aigene namai keriekeu zie 19 tingkum 2023 bamai tingchu gu kedeirei mâ nsa ze luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei. Zai chaugume hegî gu Zeme mâ nsa ngking nei lei ma, hegî hî ge du Zeme mâ nsa ze update tew gai gu lei chipau ziegene ngking neime leine za ngking gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei.